Hari ini saya datang untuk berbicara mengenai presence of the function water in Japan. Saya di Tokyo University melakukan research untuk air selama 40 tahun. 皆さんはネガティブイオン、マイナスイオンという言葉を聞いたことありますか？ Saudara-saudara pernah mendengar minus ion? 今から20年、私がマイナスイオンという言葉を日本中に流行らせました。 Saya yang memperkenalkan minus ion 20 tahun yang lalu di dunia ini. そして、大学の研究の後半は空気から水に移りました。 Dalam research kami pertama kali dilakukan dalam university dari udara ke air. 空気、水、栄養、その中に共通するものは実はイオンなんです。 Yang berhubungan dari udara, air, dan balance kesehatan adalah ion. で、特に今日は水の中のイオンの話、電子をチャージしてなぜ健康になるのか、美しくなるのか、簡単に皆様にご紹介したいと思います。 Saya akan menerangkan secara simpel mengapa dari air yang di-electrolyze menjadi air elektron bisa membuat saudara-saudara menjadi cantik, awet muda, dan sehat. これは私の研究の専門分野です。 Ini adalah major dari yang kami lakukan research di Jepang. 特に私の専門は生体物理医学。 Bidang saya adalah di special field of study di biophysics medicine. それからヘルスサイエンス。 Dan health science. その他いろいろ研究テーマは広くやっておりました。 Dan saya melakukan banyak research di percobaan-percobaan di berbagai major di elektron. はい。それから社会的な活動としましては、ですね、はい、マイナスイオンの学会の会長をしております。 Dan saya adalah salah satu pimpinan tertingginya. はい。それから、未病システム医学の理事をしています。 Dan saya sebagai Director of Japan Biosystem Association. それから最近一番下ですけども、アジアアンチエイジング美容協会の相談役に就任しました。 Dan dia menjadi salah satu senior advisor di Asia untuk anti-aging. で、これは2年前に私が書いた本で、水とそれから電子の生命というテーマの本です。 そうですね。 Ini adalah salah satu buku yang Mr. Yamanori tulis. Ini adalah mengenai air gem, buku yang ditulis dari hasil riset air gem tersebut. 私がジェムの看板屋さんと知り合ったのはちょうどこのテレビがきっかけでした。1996年。 Saya berhubungan dengan Gem, perusahaan Gem bergabung tahun 1996. Pada saat itu saya menongol di TV Jepang. 日本の人気番組の思いっきりテレビというところに出演して、この番組でイオンの健康増進ということについて私がレクチャーしました。 Saya menerangkan di TV Jepang mengenai tentang teknologi ion. それからイオンと水の研究がスタートしました。 Setelah itu kami melakukan banyak riset antara ion dengan air, water. そもそも私の専門分野は生体物理学と申します。 Pada saat itu adalah saya punya majoring adalah biophysics medicine. で、皆さんご存知のように水というのはたくさんの機能性を持っています。 Seperti saudara-saudara tahu bahwa air sangat dipergunakan dalam kebutuhan kehidupan sehari-hari. まず最初に水を飲むと元気になります。 Pertama kita minum air kita menjadi sehat. 植物や動物に水を与えると元気で走り回ります。 Seperti binatang pun dikasih minum dan mereka akan bisa berlari dengan sehat juga. それから皆さんご存知でしょうか、滝のように水を上から勢いよく下に落とすと水がしぶきが上がり、そのしぶきの周りには癒すマイナスイオンという空気がたくさん増えます。 Saudara-saudara ingin mengetahui mengenai minus ion bisa melihat di air terjun, di mana air terjun itu jatuh ke bawah dan di bagian bawah bisa melihat seperti embun. Nah itu adalah sebenarnya minus ion. それから水というものを電気的に例えば加工すると、そこにpHの非常に低い
酸性の水が作られますが、その酸性の水は皮膚の病原菌を殺すことができます。Kalau kita melihat bagian-bagian terbawah dari dan teknologi air, pH yang terendah adalah yang kita bilang adalah air exit, dan air exit biasa kami pergunakan untuk disinfektan dari bakteri. それから最近ブームの水素によってエネルギー、水素によって車が動くこともできます。水。Seperti yang kita ketahui di teknologi JEM, kita sudah memakai air untuk kendaraan mobil, air hydrogen water. 今日のテーマである水に電子を与えることによって人間の体を癒したり治したりする、そういう効果がたくさん出てきています。Tema hari ini yang kita akan bicarakan adalah mengenai air elektron yang ada di JEM. Dengan air elektron itu kita bisa menyembuhkan dan menyehatkan tubuh manusia. Tema ini saya akan terangkan. 1日の中で私たち人間は2リットルの水が必要とされています。Untuk kita melihat average manusia minum kira-kira sekitar 2 liter atau tepatnya 20% dari berat badan tubuh kita. もちろんその2リットルの水には野菜から取る水や、あるいはご飯食べたり食事の中で取る水も含まれています。Dan bisa juga kita bisa mengkonsumsi air itu dari makanan, dari sayur-sayuran, dari buah-buahan, ataupun dari air minum yang kita minum. この間私が人間は一生のうちにどのぐらいの水を飲むんだろうか計算をしてみました。 Waktu itu kami melakukan riset untuk menghitung kira-kira manusia itu minum air seberapa banyak dalam sehari. そうしましたら約6トン、6万トン、6万トン、1年間、Dan 一生です。ワンサイクル一生です。死ぬまで。 dari hasil riset kami, manusia itu bisa meminum 60トンですね。60 ton. Manusia itu bisa meminum selama hidupnya itu sebanyak 60 ton sampai dia akhir dari kehidupan. Itu average. 皆さん水を飲むということ、これを例えば物理学的あるいは化学的に観察をしてみますと、今スライドにあるような水というのは模型をしています。 Seperti yang di gambar slide ini, saya menerangkan dari fisik, dari sains fisik mengenai molekul dari air. Seperti yang saudara bisa lihat. 左のミッキーマウスに似ている図がありますね。 Seperti gambar Mickey Mouse sebelah kiri, coba bisa dilihat. 鼻のてっぺんの赤い Hidungnya adalah bagian titik yang merah. 酸素です。 Merah itu adalah udara. 耳の水色、これが水素ですね。で yang bagian biru adalah hidrogen. それが右の図のようにクラスターという形で固まっているのが水の状態です。 Menjadi satu itu seperti cluster itu adalah molekul dari air. 右の図にありますね。水分子に機能性を持たせるということは、それぞれの水分子やいろいろ酸素分子に実はイオン結合という接着剤が働いています。 Hubungan dari molekul tersebut itu mereka saling berkaitan seperti lem yang saling berkait untuk saling tarik menarik. 水はいつもこういう状態でいるんですが、ここに電子を加えることによってクラスターの小さな水に変えることができます。 Dengan kita memasukkan elektron ke dalam air, itu akan mematahkan rantai menjadi cluster. そして細胞膜を通過する水に変わるんです。 Menjadi berubah menjadi molekul air yang terkecil atau kita bilang mempermudah kita menyerapan tubuh ke dalam tubuh kita. そして大変興味があるのはこういう分子間に電子がそこに共存するということです。分子がくっつく、接着するということですね。 Dengan adanya elektron, mereka akan menjadi ikatan penyatuan sel-sel dari air tersebut. 先ほどの先生の説明にありましたように、酸化ストレスというのは酸素の中から電子が逃げていってしまうことを意味します。 Oxidation stress itu adalah penyebabnya adalah dari udara. Jadi elektron kita keluar dari tubuh kita. 体の中のさまざまな生体分子の中にある酸素が電子が不足して起こるんです。体の中の
たくさんの分子、生体分子が、電子が欠乏して病気は生まれます。Kalau di dalam tubuh kita keluar elektron dan keseimbangan dari pasangan-pasangan elektron itu keluar dari tubuhnya, maka terdapat banyak free radical dan tubuh kita akan sakit. これが真ん中にあるのが、これは DNA の分子モデルですね。Kalau kita lihat yang bagian tengah adalah DNA dari rantai dari は DNA. い、右の上の方にあるのが Sebelah kanan atas タ adalah ンパク質です。 protein, その下がリン脂質、 phosphatid, その下が ATP、 ATP, そして糖。 glukose, gula. で、このようなものが人間の体を作っています。 Di dalam ini dia membuat tubuh manusia. で、左の方の青い地球のような図がありますが、 Yang bagian biru adalah この細胞膜の中にタンパク質やそれから、DNA 等が含まれるわけです。 di dalam sel yang biru itu terdapat fat dan protein di dalam sel air tersebut. こういう細胞の中にある水を通称結合水、バウンドウォーターと言います。 Dan kita sebut ini adalah bound water. それからこの水は結晶水、クリスタリゼーション。 Dan kita biasanya kalau wanita itu memakai moisturizing atau crystal water. と言います。 Bisa juga kita sebut seperti itu. ここに電子が加わることによって非常に生体分子がいろいろ電気的なエネルギーを持つことになります。 Dan kita kalau memasukin elektron ke dalam air itu akan mengeluarkan banyak energi. もともと人間の体にストレスが加わるということは、例えばストレスの発生原因は Penyebab dari stres itu adalah 禁煙、あと喫煙、タバコを吸う。 so. Penyebab nomor satu dari oksidan stres adalah merokok, sinar matahari, kerja malam, tidak tenang, banyak rahasia, stres. そのために活性酸素が発生して、細胞とか組織臓器を侵食するんです。傷をつけます。 Dan penyebab itu menyebabkan free radikal dalam tubuh kita tumbuh. そして結果としてがんや生活習慣病、それから激太り、それから肌荒れ、こういう病気が Menyebabkan keriput di muka dan segala macam itu menyebabnya salah satunya adalah free radikal. Ini kita bisa baca activation disposal method of typical water in Japan, electricity energy, magnetism, electron, pressurization, radiation, whirlpool, sound wave, wall infrared rays, gemstone, ceramic processing, mineral addition, gas addition. 例えば工業的には油分解度、 bisa memecahkan air, minyak dalam 活性酸素除去の active oxygen removal ability, それから細胞膜透過性 cell membrane permeability. で、これはこちらのイオナイズドウォーターを、実験計測したデータ Ini adalah contoh dari air elektron yang benar kita bisa mengetes bahwa air itu mengandung elektron atau tidak dengan ESR. 普通の水と電子水を比べたところ、活性酸素を除去する能力というものが認められました。 Dan di situ kita bisa melihat perbedaan antara raw water dan active water gem. 一般にここで優しく皆さんに基本的なことを、お教えしたいと思いますが、まず原子の構造というものは、 Saya akan menerangkan lebih gampang lagi mengenai atomic structure oxidation reduction. 核の中心に Di bagian tengah sel tengahnya 陽子があります。 adalah atom. で、外側に電子があります。 Bagian luarnya adalah Pluton. エレクトロンが入ってくることを、これを還元と言います。 Dan dari situ elektron masuk ke dalam sel tersebut. それから電子が外に逃げることを酸化と言います。オキシデーション。 Kalau dia menjadi keluar menjadi oxidation. いや
で還元というのはみずみずしい若返るそれから育成するという意味を持ちます。 Dengan adanya ini kita bisa menghidupkan air menjadi air hidup dan memberikan kehidupan artinya. はい、で酸化というのは古くなったり老化することを言います。 Oxidation itu menjadi tua dan menjadi penuaan. また優しくなりますから大丈夫です。 Saya akan coba untuk menerangkan lebih mudah. 電子はミトコンドリアの中で機能を発揮します。 Elektron akan bekerja akan lebih sempurna di dalam mitokondria. これは細胞の細胞膜を示しています。 Ini adalah di dalam sel tubuh manusia. この真ん中の細胞膜が活性酸素で侵されますと硬くなってイオンチャンネルの流れが悪くなります。 Kalau bagian atasnya itu mengeras dari sel itu, ion channel akan menjadi buruk kalau dia mengeras. この細胞膜に電子を与えると活性酸素が消えて流れ栄養素がイオンチャンネルを通過しやすいます。 Kalau itu masuk elektron dan itu akan menjadi lembut dan memudahkan ion channel itu masuk ke dalam tubuh kita. この電子水を体に塗布するとよく傷が治るということを聞きます。 Pernah coba nggak saudara-saudara luka disemprot dengan air jam? Itu salah satu juga yang menghidupkan membuka. 私たちの研究では皮膚の損傷部分、傷のついた部分と健康な部分を細い電線で結びますと、そこに電子が流れます。電流が流れます。 Dalam riset saya di tangan saya,はい、傷と bagian luka, それから正常な細胞、 bagian kulit yang baik, そこに電線で結びます。 dikasih kabel. そうすると電気が流れるということが分かります。 Oh, jadi dari bagian yang luka dengan kulit yang sehat dikasih kabel itu akan mengalih suatu energi listrik dari percobaan kita. その意味するところは、傷口に電子が集まるんです。 Jadi kita mengartikan bahwa luka itu memerlukan elektron untuk menyembuhkan luka itu. ですから水の中の電子をそこにつけることによって傷の治りが早くなる Dengan と air いう。 elektron itu bisa menyembuhkan luka. Jadi karena dia mengandung elektron. それからよく奇跡の水という表現をしますけども、 Kalau di Jepang biasanya kita menyebut kiseki no misu, ada miracle water. ミラクルウォーター。 Biasanya jam itu disebut miracle water. そこにはたくさんの電子が豊富であるということがいろいろな検査の結果分かりました。 Dengan banyaknya elektron dalam air kita mendapatkan hasil yang sangat positif dari eksperimen untuk kesehatan. 傷を治すということは、体の中の傷、心筋梗塞とか肝硬変とかそういう体の中を傷を治すということにつながっていきます。 Kita berpikir lebih mudah, kalau dengan luka kita di luar aja dengan air jam kita bisa sembuhkan, apalagi kita mengkonsumsi air jam ke dalam tubuh kita, dengan adanya luka-luka di dalam tubuh kita atau mungkin ada sel cancer di dalam tubuh kita, dia akan menyembuhkan. でこれからの電子水の応用は健康とそして美容という方向に多分展開されるでしょう。 Biasanya kita di air jam adalah untuk kesehatan dan kecantikan. 美容医学にとってとても大事なキーワードになります。 Dalam dunia kecantikan adalah kunci dari segalanya adalah air jam water. そしてアンチエイジングはとても大事なテーマになり Dan ます。 juga awet muda anti aging. このイオナイズドウォーターでいつまでも美しく健康な人生を歩んでください。 Dengan air jam water, saudara-saudara sekalian bisa mempertahankan kecantikan lebih lama lagi dan hidup sehat dan bahagia. 電子水のイオナイズドウォーターはこれからたくさん広まっていくでしょう。 Dan jam water akan lebih berkembang dan kami akan lebih mendukung lagi dari pihak kami untuk perkembangan di Indonesia. ありがとうございました。 Terima kasih banyak.